Ei Onomika sinal jwngma sipak phalnai, bini profile habwi nai naikha ta. Hello, bayapsong, nokni bagwi haino hai tei kaisa kwtal video tubui phaikha. Hingke norok samni video tubui phaikha, norok thumbnail tei title nugwino sai mankha na, hingke tini nokni bagwi video tubui phaikha Onomika bai Bibrati ni. Hingke norok nai tongdi, bobo hai khe borok wala laikha tei bobo hai khe borok kutuk laikha. Hingke tei kaisa koimung bayapsong, tabuk bo norok ani channel no subscribe khai hingke subscribe khai ridi, tei like kaisa rina ta pokdi, tei comment khai di, borok bobo hai khe tangwi wala laikha, tamno seklai. Hingke nai tongdi ani video paya sak. Ei Onomika sinal jwngma sipak phalnai, bini profile habwi nai naikha ta, mane ang reality no sao, I swear, kubui no sao ang do. Bini mwkhang je o mayung, mayung khunju kwrwi da, abo hai bale bale baling hai tormani helep helep, hingke reality o malai khe mwkhang bo tei bwswk kotorma wngna bwle. Tei tarpore tei kaisa jaga nukha ta, amo se chwla buya bwrwi buya hai mwkhang, mane hijra hai ta. Baksa baksa borokni comment nukha ang je, mane borok uansukha na je ang se buini chwla bai hamjakbo, nwng tai chwla sikla nukliya da hinwi comment khaijak omo hai. Borok bo amswk mane yaphangni simi saimaya na. Hinkhe amswkno sana muchungo je ang buini kwcharo hapya and buini chwlano ang hamjakya, tamni hinkhe ani se chwla tongwi tongo hinkhe ang buini chwlano tangwi hamjakna ba, bui bwsa bwtwi gwnang rokno. Haiya da? O walaimani karon hinkhe waisano suja khe sai rwsini do. Mane aswk kok kolok khe sana muchungya ang. Walaimani karon wngkha comment khaijak ang bai. Hinkhe bo omono chajakliya na, hinkhe amoni reply rikha. Mane kok khulugwi saliya, hinkhe tei tamo sanai. Bui baksa borok sao, reply rwdi, bono no amswk kok sitra khe sai tongo, nwng bo hindi hinwi sao. But ang sakha aswkno, bui amtwi hinwi ang amtwi diba, bui khichao hinkhe ang khichanai diba, haiya na. Abono sana muchung. Bo je ano batima hai mwkhang bailing hai hinwi hinkha. Hinkhe bini mwkhang khe bahai kisa sagadi. Bini mwkhang bo taisa bwlasa amtwi khaiwi amtwi wngjak. Mane ang to kiting khai naithok wngwi tongo. Bini sidro amtwi khaiwi yongra siborok hai wng tongo. Petha ta khaiwi. Haino mwkhang je mano harpek rok buchi rikha hwnkhe bwtwi wngtha mwkhang amtwi wngthaya diba. Pura amtwi hai. Kubui no norok sajidi kisa. Onomika no le ang seleng suku, jephuru ang Kanchana ni photo no video no post khalai riphuru, aphuru se ang o Onomika hinwi sino. Ufu, aske ang bono selengo, wak buphang se chawi chawi akai.